Poi. Ale, che sono bella! Ah no! Magna! Ah, Giossi! Buona, buona! Io Dobbiamo corrompere il riprendometro. Inquadra il grande gesto. Il grande gesto. A 0,5 sta andando il Aspetta. Ma perché hanno un bellito ancora? Io si è fatto in 2 giorni. Adesso è servito. Oh Gesù Cristo! Ah, la vuoi bene, cara 30, Di rimpetto alla mia auto! Che risorgerà in questo giorno! Risorgerà! No, fare Bella macchina costando da Abba! Questa mini macchina anni 40. Sta molto cannoniera. Quanto mi piace! Dai!